kedis iki jero kedis keh mati niki. Kedis niki kedis. Banyak sekali niki kedis. Sprit. Sprit niki ber. Mati kali. Sprit. Banyak sprit. Dia ke. Sprit. Ribuan kedis niki ribuan kedis sprit. Ribuan mati kedis spritnya. Ribuan iki di kuburan iki. Bangkainya banyak sekali niki. Bangkainya. Karena hujan mati lah kedis mati. Sehingga mau kebar ya bulu blus. Coba saja niki. Niki bakalan geser. Kedis. Lihat saja nih kedis iki. Di kubur-kuburannya. Senang kedis sprit. Niki. Senang kedis sprit niki. Pasti gitu. Sayapnya berserakan, bangkai burung. Yang ngombe nyangkrik deh. Hidup beli nih rakap-rakap. Ngombe, kurang nyap, melawar. Semua nih kedinginan nih burungnya kedinginan semua nih. Udah ada yang mati. Halo Kak.
Nih ribuan burung nih yang mati nih kehujanan, kedinginan dia, kedinginan. Coba lihat mon be ni dah.